Dyna ni'n meddwl fan roc ar y dychweliad. Ond dwi'n meddwl bod ni'n gwybod be oedd ni drwy'n gyrfa I gyd. Oedd na ryw... Oedd na elfenna o werin yna, oedd dylanwadau oedd erno ni fel aelodau unigol yn amrywio o'r Dubliners I Bob Dylan I Stones, Beatles, act mawr y cyfnod. Felly oedd yn eithaf eclectic yn dweud y gwir y dylanwadau arno ni. A wedyn pan ddeithon ni at ein gilydd, dwi'n meddwl bod ar Bee Gees sydd llall. Hwna oedd y band mawr, mae'n wedi pws yn hoff iawn am nhw. A dwi'n meddwl, os ydych chi wrando ar ein cerddoriaeth cynnar ni, dwi'n meddwl bod chi glwad elfenna o'r pethau yma I gyd yna. Enghraifft, wnaethon ni mewn I dorri, dwi'n yn cofio beth enw'r... Mae rhaid I gliro, dwi'n yn cofio lot ar y Saesneg. Mae'n ddywediad enwog yn Saesneg yn dweud, if you remember the 60s, you were there. So mae yna lot o ddolchan. Ond eithon ni mewn I Rockfield, dwi'n gwir cofio Rockfield yn Trefynwy, lle oedd Dave Edmund a'r boys na I recordio. A wnaethon ni gyflogi cerddorion I chwarae efo ni sydd un o hynny oedd Dave Burns. So hwnna oedd yr elfen werin o fod o'r mandolin I mi. Wedyn nes ymlaen yn oesau wnaethon ni gael grŵp James Hogg I gyfeirio ni. So o'n i'n rili gwybod be oedd ni. Yr unig beth o'n i'n gwybod drwy'r cyfnod yna. A mae'n gyda llawn eisiau gwynhau gyda yn Sofieti a oedd o'n ddiddorol iawn. Ond ti'n bod, dydyn ni ddim yn meddwl yn y terma yna ar y pryd, oedden ni rhy brysur yn meddwi yn cael hwyl o'r dati. So, wrth edrych yn ôl, dyna oedd yn pwrpas ni. A hefyd, mae'r holl beth dyn ni'n drafod ar un o bryd. Yr holl sîn fel oedd I, ti'n gwybod, mae popeth yn perthyn I gyfnod mewn ystyr cymdeithasol, gwleidyddol. Mae ddim yn siarad am rhywbeth mewn gwadle. A oedd y siartiau yma, mae'r un amdano nhw wedi... Oedd nhw'n bwysig mewn ffordd, ond oedden nhw'n rhyw rhydd oedden nhw ddim yn debyg I siartiau Saesneg. Na, a hefyd, o'n i'n gallu gweld bod o'n I fi yn person ddim yn y siartiau. Paid yn crio. Paid yn crio. Ond oedd llwyth o waith ti fi, oedd gen I gyfres fy hun yn 1972, ond o'n I ddim yn y siartiau. O'n i'n rhy brysur yn gweithio a wneud gwaith o gwmpas Cymru a chael mwy o dyledu. A mae'n rhaid I mi ddweud bod bod ddim yn siarad I fi ar un o bryd, oedd Mike Stevens wedi dod ar grŵp James Hogg I mewn i'r byd Cymraeg. Oedd wedi datblygu o gwerinol i'r roci fel oedd Bob Dylan. Achos oedd James Hogg yn chwarae I fi hefyd. So, diolch I Mike am trio newid pethau. Oedd e ddim yn cael lot o sylw falle ar y pryd mae wedi nawr, ond oedd e'n trio newid pethau trwy'r amser oedd e? Wel, ti'n gwybod, oedd yna lot o'n i'n trio newid pethau, a doedd I ddim yn hawdd. Mi oedd y wlad oedden ni'n byw ni ar y pryd, yn wlad ceidwadol iawn y fath fach, ac yn gredyddol iawn, ac yn earnau iawn yn lot o ffyrdd. Os oedd ni'n brwydro yn erbyn hwnna, mae cerddoriaeth fel mae heddiw sy'n cael ei derbyn ar bob heinen o gymdeithas ac o ran pob oed hefyd, mi fedr taid a wir heddiw licio'r un math o gerddoriaeth yma. O doedd I ddim mewn ar y pryd, oedd y pobl yn edrych lawr I trwy yna ar y math yn organu, oedd yn cael ei ddilorni, a'i sbeitio ac yn y blaen. Ond ti'n sôn am Mike, ti'n gwybod, Mike Stevens, wel, 3 dylanwad mawr oedd yna, oedd o'n un o hynny nhw, a David Iwan yn un arall, a ble yn y llall. O'n i'n byw, eisiau fy magu'n Penrhyn y Bleidraeth, a mi ddoth y blef yn ei chwarae yn 1967, a eisiau weld nhw i'r neu, a oedd yn syfdanol, ond a lot o ddangos Saesneg yn dod yna, Angry Strangers a Peinau Gyd, ond oedd clywed rhain yn cael yn Gymraeg, oedd e fel sef yn agor drws yn ymhen I a lot o'n ffrindiau. A hefyd, mae'n rhaid I ni cyfadde, oedden ni gyd yn gwrando ar cerddoriaeth o America fel Neil Young, Joni Mitchell, Joan Baez, Birds, Bob Dylan. So oedden ni'n trio bod fel nhw mewn ffordd, ond yn yr iaith Gymraeg.
A dyna pam oedd rhaid I ni sgwennu caneuon I hunan. Dyna beth oedd yn bwysig dwi'n meddwl I sgwennu caneuon dy hun yn lle just, fi'n cofio canu pethau fel turn. O'n i'n cofio Geraint I dweud, beth yw'r pwynt canu rhywbeth mae rhywun arall wedi'n gwneud, falle yn well na ti. Mae'n well I ni sgwennu caneuon I hunan. So, o'n i'n canu am tro pan falle cymhiraeth. Neb arall wedi canu cyn fi. So, I neb yn gallu cymharu ni. So, pawb yn meddwl bod hi'n greit, achos yw'n dim cymhariaeth. Beth yw'n byd arall cymharu. Beth yw'n beth arall I